Dammaw Zomi, US gam Zomite khuapi Tulsa pan a kikhahkhia ZNTV Kasin thuthak tangkona live program panin hong muak kik ing. Kei ka min Lia Awi Sian Dim Suan Toih No hi. Tuni No kha November 18, 2022, Laithai Friday nitak kong tangko ding. Kal khat sung thupiang thulu 26 kihel ding hi. US gam sung thuthang. US midterm election 2022 vai update. A beisa November kha ni 8, 2022 ni-in US gambup a kibawl 2022 midterm election ah Republican Party te in House ah tutna 218 tawh a tamzaw hong ngah uh ahih manin Democratic Party te tawh thuneihna hong kilaih ta ding uh hi. November kha ni 8 ni mah ah a kibawl Senate midterm election ah Republican Party in tutna 49, Democratic Party in tutna 48, Independents tutna nih cih bangin vote ngah ciat uh a, Republican Party mah in tutna tam ngah pen suak uh hi. A beisa kum nih sung Democratic Party ten House le Senate ah majority ngah himah leh tu-in Republican Party te in a lumlet kik uh hong suak hi. President Biden adingin a neih lai kum nih term sungah baisah tuam mahmah ding ahi hi. Donald Trump in 2024 kitelpi ah President demkik ding ahihna genkhia. Former US President Donald Trump in hong tung ding 2024 kum US gambup kitelna ah President ka demkik ding hi ci-in November 15, 2022 ni-in Florida ah a innpi panin tangkokhia hi. Ama dinpih teng ahih leh US gam bawlpha ding, hausak kik ding, hatsak kik ding, gamgi hu ding, nauphiatna beisak ding, nu le nu, pa le pa kitenna khak ding, vanman kiamsak ding, numei kimawlna ah numei bek kimawl ding, pasal zong tua bangmah, tate in sangah a sin laite nu le pa theihpihna om ding, nu le pa phalna om lopi-in zahmawh nu le pa vaite hilh thei lo ding cih teng US gam mite tungah a kamciam ahi hi. Pu Pu Thang Laikung pan cih laibu hoih mahmah pre-order kingah ta. Zomi khangthakte sunga i muan i suan i antanpih Pasian le Zomi a it mahmah Pu Mung Lan Thang, Pu Thang Bawi in a beisa 2009 kum pan 2022 kum kikal sungteng Pasian le Zomite a itna theih dinga kilawm thucin thutang, thumanpha tuamtuam a kigawmkhopna Pu Pu Thang Laikung pan cih laibu US gam sungah a sawt loin hong kihawmkhia ta ding ahih manin tuni-a kipan pre-order kingah ta, kivaikhak khol thei ta hi cih thumanpha kong tangko uh hi. Hih laibu pen laimai 232 pha in US dollar 20 in kizuak ding hi. A deih peuhmah in Pu Sawm Lian, ZNTV Director, phone Viber nambat 7162285071 tungah kivaikhak thei ta ding hi. Tun le Zua Suite honna kinei. Zogam Mualpi khuami, US gam Florida State, Pensacola khuapi a teng Reverend Doctor Tun Cin Kap, Sia Kap Tawngte innkuan in pianna nu le pate phawk tawntung nadingin Tun le Zua Suite a beisa November kha 13 ni-in Reverend Doctor Pau Khan Khai, Sia Pau Khai in thupitakin honna neihsak hi. Doctor Kap Tawng pianna a nu Pi Khai Cin in kum 10 val US gamah hong ompih khit ciangin Kawlgam va hawh in Kawlpi ah hong nusia hi. A kuamah peuh in a nu itpih in siatvehna sum a ngah teng uh amah phawk tawntung nadingin vaihawm dingin geelna nei uh hi. A pianna a pa Pu Suan Za Dal in a beisa kum 32 val lai-in 1990 kumin hong nusia hi a, Tun le Zua phawk nading khat bawl dingin a lunggulh uh tawh kizui-in, khatna, Tun le Zua Suite ZACC Pensacola khuapi ah, nihna, Tun le Zua Chapel Zomi Education Center Building pi, Kalaymyo. Doctor Kap Tawng in tu laitak Zomi Theological Seminary ah Board Chairman a sepna munah, thumna, Tun le Zua Bizu, Bethel ZBC, Kalaymyo, Pi Khai Cin kikhopna pawlpi le a luang hong vuisak pawlpi ah, lina, Tun le Zua Bizu, KMBC, Mualpi Tuiphum pawlpi a a kipatna mun uh le a pianna, a khankhiatna khua le pawlpi cihte ah nu le pate phawk tawntung nadingin piakkhiatna nei thei uh hi. A deihna bulpi uh ahih leh nu le pate itna lahna, nu le pate melmuhna, khangsawnte nu le pate a it theih nading limlahna, hih phawkna nam li teng tawh mun li teng gawmkhawm in Tun le Zua Suite ah Reverend Doctor Pau Khan Khai, Vice President ZBCA in November 13, 2022 ni, nitak nai 7 hunin thupitakin honna le Topa tung apna nei a, Zo Deih Innpi panin ZACC pawlpi mi teng an lim mahmah tawh an vak zehzeh uh cih thu kiza hi. MCC Tulsa pawlpi in Silver Jubilee bawl ding. US gam Oklahoma State Tulsa khuapi bulphuh Zomi pawlpi om kiphut masa pen MCC Tulsa pawlpi in ong tung ding December kha ni 2 pan ni 4, 2022 sung tengin pawlpi phuh zawh kum 25 cin Silver Jubilee nopci le thupitakin bawl ta ding cih lungdamhuai thu kiza hi. MCC Tulsa pawlpi pen Reverend Doctor Kham Khan Khai, Sia Khai Pite nupa in Pasian lamlahna tawh a beisa 1997 kumin kipankhia in tukum 2022 ciangin kum 25 a cing ong hi ta hi. Pasian in tuni dong hong makaih in simzawh loh thupha tampi hong pia toto hi. Pawlpi zong nuam kisa in sepna bawlnate kilawhcing to mahmah hi. Pawipi hun gelna pen khatna Revival Service December ni 2 pan ni 3, 2022, Pastor Sharon Daughtry le a dang siate. Nihna Silver Jubilee nipi December ni 4, 2022, Speaker Doctor William Wilson, President at ORU. Thumna Jubilee nitak ah an nekkhopna pen December kha ni 4 ni, 2022 ni sun nung nitak nai 1 kikhop man khit ciangin Jubilee nipi ni-in Zo ngeina tawh lamna, lasakna, Jubilee lapite sakna le ngeina lamna tuamtuam zong kinei ziahziah ding cih lungdamhuai thu kiza hi. I biak Pasian in MCC pawlpi thupha pia in ong phungvuh semsem ta hen. Malaysia gam thuthang. ZCF Kajang pawlpi in mawtaw lei ta. Malaysia gam Kuala Lumpur khuapi bulphuh ZCF Kajang pawlpi in a kisapna banga zat theih dingin mawtaw hoih mahmah khat a beisa November kha 14, 2022 ni-in nei zo ta uh ahih manin ZNTV panin lungdampihna i puak hi. ZCF Kajang pawlpi mawtaw neih zawh nadingin USA pan le Malaysia pawlpi tuamtuam innkuan mimalte tung pan, siamah nuam le sangsiate tung pan, inntek Sen pawlpite tung pan, veng kipawlna pan le ZCF Kajang pawlpi bup tung pan ahi zongin sum hong piakhia khempeuh tung le mawtaw lei dong mah hong buaipih den ZAM lutangpi Sia Khupi le Facebook Noel Tung Pu pate tungah ahi zongin thungetna tawh ma hong panpih a gim a tawl makai khempeuhte tungah ka lungdamna uh lian mahmah hi, ci-in ZCF Kajang pawlpi makaite in ZNTV tungah thu hong puak uh hi. Zogam thuthang. Bishop pa Haicin a pai. A beisa November kha 13, 2022 ni-in Zogam tulpi, Zogam siampipa Bishop Felix Lian Khen Thang le a pawlte Tedim DC, Tonzang Township, Haicin khua ah va pai-in Haicin khua sunga om RC thuzui mite, hausa upate, ZYA khangnote le khuanu khuapa tengin nopci thupi le lungkimhuai takin vaidawnna na nei thei uh hi. Tedim ah thau ging. Zogam Tedim DC, Tedim khuapi ah November kha 12 ni, nitak nai 9 le minit 10 hun pawlin Tedim khuapi kimkotna Mualpang lam ah cycle meitang a galmuh ciangin Tedim a om SAC te in a munmun panin thau lawn ziahziah uh hi. Tedim Nitchauh Kulen pan SAC te in thaupi thum vei lawnin palik len, zato, number 1 Tedim sangpi pan zong thau lawn ziahziah uh hi. Nitak nai 10 dong thau ging lai ahih manin tua sung mite patau mahmah hi. Thau ginna hangin khuasung inn khempeuh ah mei kivak ngam loin kimitsak hi. November kha 14 ni-in number 1 Tedim sangpi pan SAC te in thau lawn kik uh hi. Nitak khuamial khit cycle mawtaw meitangsakin kuamah hong lut dah un. A munmun ah a ging le a puakkham thei om ahih manin Tedim khuasung mite hong hehpih un. Hehpih loin hong lut tantante hangin mipite dipkua in inn kisia, van le na kisia hi. Zan kimin Tedim khuapi hong nawk kei ta peuh un ci-in tualsung mite in gen hi. Cingpi kot ah puanhuhna kihawm. Zogam Tedim District, Tedim khuapi huam Cingpi kot khua ah November kha 13 ni-in huhna puan kihawm hi. Hih huhna hawm pen Cingpi kot khuami South Korea gamah THM pilna sin Sia Thang Sian Kipte innkuan hi a, Cingpi kot khua ah kum 60 tungsiah mi 61 le a hehpihhuai zaw deuh mimal 32te tungah puanhuhna a hawmkhia uh ahi hi. Hih huhna pen Keizang Baptist Church, KBC biakinn pan biakna sia siamah pawlpi upate makaihna tawh kihawm thei cih lungdamhuai thu kiza hi. Tedim ah Chin State CM Pu Vung Suan Thang hong zin. Zogam Tedim DC, Tedim khuapi ah November kha 16 ni zingsang nai 10 le minit 20 hun pawlin Chin State Chief Minister HE Dr. Pu Vung Suan Thang le ulian pawlkhatte helicopter tawh Tedim Nitchauh ku galkap len ah tu-in hong zin uh hi. Hih hunah Siangsawn khua pan Zo ngeina lamna tawh dawnin Tedim khuasunga om zum department tuamtuam pan kumpi nasem khempeuh, ulian khempeuh in dawn uh hi. CM Pu Vung Suan Thang le a pawl uliante Tedim khuapi ah November kha 16 ni tawlnga in kumpi nasem ulian teng tawh kimuhkhopna meeting nei uh hi. November kha 17 ni-in ciahkik ta uh cih thu kiza hi. Tedim ah Happy Life Ministry in huhna zatui hawm. Zogam Tedim DC, Tedim khuapi, Lawibual venga teng South West Sister lasiam Siama Haupi le a lawmte in Happy Life Ministry min tawh Tedim khuapi ah Pasian nasepna ci-in kal khat khatvei Friday ni ta-in a cimawh a genthei zaw deuhte ading zatang huhna a mawkna in hawm uh hi. Happy Life Ministry in Lawibual vengah nuntak haksa a zawngdai pam innkuan tampi huhna pia den uh hi. November kha 11 ni-in thaza huhna hawm uh a, nungkal November kha ni 4 ni-in zong gilpi za le thaza huhna hawm uh hi. Happy Life Ministry in a beisa 2020 kum May kha ni 3 ni a kipan COVID-19 hun sung dong tuakte huhna piak kipan uh hi. Tua hun a kipan tuni dong zomsuak uh hi. A beisa hunin Happy Life Ministry zangin Australia le USA pan huhna puan, sathau, besan, antang huhna kipia in Tedim khuapi sung innkuan tampi in phattuampih mahmah cih thu kiza hi. Tonzang ah Zolai le Zo ngeina thusinna kinei. Zogam Tedim District Tonzang khuapi ah a beisa November kha ni 8 pan 11 ni dong ni thum sung Vialnang Memorial Baptist Church, VMBC ah Tonzang Lai le Ngeina Association, TCLA, Zomi Association for Christian Communication, ZACC, Zomi Literature and Culture Association, ZLCA te kipawlkhawmin thusinna thupitakin kinei hi. Thusinna ah subject hilh teng ahih leh Zolai gelhzia, ZACC pan Sia Hen Khan Go, Zomi i hihna, Zomi identity, ZACC pan Sia Lang Khan Khai, Zolai zatzia, TLCA pan Sia Thang Suan Kim, Zolai simbu a thupitzia le mailam nasep dingte, ZLCA le TLCA Chairman Siapi Gin Suan Mung, Zola, Zolam, Sia Nang Khen Zam cih bangin kipawlna tuamtuam panin muan le suan makaipi tengin thusinna thupitakin makaih thei cih lungdamhuai thu kiza hi. Mizo gam Zofalelte la kidemna ah Lia Zen Ngaih Sang in a khatna ngah. India gam Mizo gam state Aizawl khuapi ah a beisa November kha 11 ni-in Zofalelte 2022 la kidemna thupitakin kinei hi. Tutung la kidemna ah New Lamka, Manipur state pan Lia Zen Ngaih Sang in a khatna winner ong ngah hi. A nihna Lalruatpui of Chingchip, Mizo gam in ngah a, a thumna Sonia Lam Ngaih Cing of Dumlian, Manipur in ngah hi. Lia Zen Ngaih Sang in a khatna letsong rupee teng lakh 3 ngah a, a nihna Angeli Lalruatpui in rupee 2,000 ngah hi. A thumna Sonia Lamngaihcing in rupee 1,000 ngah hi. Hong tung ding December kha ciangin Global Zomi Idol la kidemna Manipur State Lamka khuapi ah thupi takin kibawl ding hi. A khatna winner ngah Lia Zen Ngaihsang in inn a ciahna ah New Lamka pan Zomite in mawtaw tampi tawh vaidon thei uh hi. Mizo gamah mencim mi 10 val mang. Mizo gam Hnahthial District Maurah khuagei suanglakna mun khatah November kha 14 ni nitak lam hun pawlin mencim a nasem mi mi 10 val mang hi. November kha 14 ni nitak nai 3 le lang hun pawlin Maurah khua suanglakna ah setpi in suang a lak laitak gin neih loh laitakin kicim a nasem mi 10 val mang hi. Nasepna ah zat setpi mawtaw zong lei-in vuk hi ci-in Mizo gam mediate in gen hi. November kha 15 ni-in nasemte leivuk khak a si mi giat luanghawm kilakhia thei a, luang li mu zo nai lo uh hi. Nasepna ah leivuk khak mite pen India gampi lam pana nasem dinga ong pai Bihari te vive hi ci-in vaipuak thuneite in gen hi. Khalkha gate pan SAC in sawtvei sit. Chin State Khalkha khuapi pan a zinkhia khualzin mawtawte khuanawl Khalkha Myuhtit Lamka bom pan SAC in sawtpi sitin khualzin mite Kalaymyo ah a hun lapin a tun loh ding uh pata uh a haksatna tuak uh hi. Ko gate ah zingsang nai 7 pawl tungung khualzin mawtawte le inn neih mawtawte a kimin a tun khit ciang mawtaw teng khat khit khat ban sit uh. Mawtaw khat a sit hun nai lang sawt. Zingsang nai 10 pan hong paikhiasak pan uh. Kalaymyo ah nitak nai 5 sat khin le SAC te in lutsak nawn lo. Khualzinte ading lemvet kei ci-in khualzin tualsung mite khat in gen hi. Khalkha khuapi ah kikapna a om khit zawh galvai kinawkna a khauh pai laitak SAC in mipite khauhtakin sit ahih manin sun nai 2 pawlin a paikhia thei pan mawtaw zong om ci uh hi. Khalkha ah Christmas thupi bawl loh dingin tangko. Zomi kumpi nasem tampite omna Khalkha khuapi ah COVID-19 hang le gamvai buaina hangin Christmas kum nih kizomin thupi bawl lo uh hi. 2022 kum Christmas zong Khalkha Christian Ministry, HCMF in thupi bawl loh ding November kha 11 ni-in tangko khia uh hi. HMCF tangkona ah Christmas le kumthak dawnna i biakinn tekah lungdam bawlla tawh phatna biakpiakna nei-in mipi omkhawmin nitak an nek khop loh ding le biakinnte a hoihin zem bek ding ci-in pulak uh hi. Mindat ah galtaite huhna kisam. SAC in Magui gamkhen Thinlin khuapi huam pan galsim ding galkap 300 val kuankhia ahih manin Chin State Mindat khuapi huamah Thinlin khuapi huama om tualsung mite galtai uh hi. Puanlum puanza zatui huhna kisam mahmah uh hi. Tulaitak a galtai zawh uh kha khat bang val ta hi. Matupi khuapi huamah khualzin theih nading phalna pia lo. Chin State Matupi khuapi huama om khua pawlkhat Matupi GAD zumin khualzin theih nading phalna lai pia nuam lo hi ci-in tualsung mite in gen hi. Matupi GAD zum in phalna a piak loh khua guk pha hi. Matupi khuasung mite hih khua kimte ah a pai nop hang GAD zum in phalna lai pia no ahih manin kuamah zin thei lo uh hi. Hih bangin khualzin theih nading phalna lai a piak loh pen Thibuai SAC len ah nek le dawn a tun loh zawh kha tampi pha ta hi. Thibuai len pan SAC te in Buili lam pai-in nek ding zong suk zel uh hi. Thibuai tawh kinaihuai khuateng nek ding beisak nuam a khualzin theih nading phalna lai pia nuam lo uh hi. Hih khuakimte ah tualsung mite in gal kisimna a om khak ding patau mahmah uh hi. Kali le Tamu thuthang. Siampi suahna pawi thupitakin kinei ding. Ong tung ding December kha ni 3, 2022 ni ciangin Kalaymyo Saint Mary biakinnpi ah Zomi thumte siampi suahna pawi thupitakin nei ta ding uh cih thu kiza hi. Siampi za ong ngah thak ding teng ahih leh khatna Reverend John Bosco Dim Khawl Thang, SJ, nihna Reverend PV Joseph Cin Hau Mang Buansing, SJ, thumna Reverend Simon Kam Sian Muan, SJ cih teng ahi hi. Siampi za piakna pen Kali Diocese, Kali Siampi Lian Gam Uk, Bishop Felix Lian Khen Thang in nei ding cih lungdamhuai thu kiza hi. Kalaymyo ah cycle tung pasal nih tuankhop ding SAC in phal lo. Sagaing gamkhen Kalaymyo ah November kha 12 ni a kipan pasal nih cycle tuangkhawm thei lo ding, cycle tuan laitak phone zong kiho thei lo ding ci-in SAC in laitho in thu pia hi. Kalaymyo ah Pyusawhti le SAC thupuakte a hunhunin kikaplum thei zel ahih manin hih bangin SAC in thu pia hi ding hi ci-in kigen hi. November kha 11 ni nitak nasepna pan a ciah pasal nih cycle tuangkhawmte kiang nidang ciang cycle tung pasal nih tuangin SAC gate mai na nawk uh leh hong kikap ding hi ci-in SAC te khat in gen hi. Nahnuai khua kum 100 cin Jubilee kibawl ding thupuak Pa Cia Kap, Tulsa, OK. Ong tung ding December kha 24 pan 27, 2022 sung tengin Nahnuai khua satzawh kum 100 cin lungdam kohna pawipi thupi takin kibawl ding hi. Tukum pen khuazang bup pawlpi khempeuh kipawlin Christmas kibawl khawm dinga kum 100 cin Jubilee pawipi tawh kizomsuak ding hi. Gamsung khuahun hoih lohna hangin gam tuamtuam pan Nahnuai tate a kiciah theih loh ciangin khuasung gamsung pan a om thei tengin a nop thei penin na bawl ding uh hi. Hih pawipi a zat ding Kawlpi khuasungah a hoih pen a kici U Tan Thunte music vante zong kikawm khinta a, media le video record zong a hoih penin kibawl ding hi. Khuazang bupsak ding lapi dawng nih kiphuaksakin kisinsinta a, Hallelujah Chorus lapi le NCWF pan pawlpi tuamtuam pan la pawlsakna zong om ding hi. USA Nahnuai Innkuan in kum 5 sung plan bawlin sum kikhol a, dollar 20,000 val kipanpih zo-in UK, Aussie le Norway, Singapore, Malaysia, India, Thailand gam tuamtuam pan Nahnuai tate mapankhopna tawh Pasian in thupha ong pia-in a kibawl zo ding hong suak hi. November kha 11 ni pan tukpeng kisuihna khua 10 panin team 12 kipanta uh a, November kha 26 ni-in final kisui ding uh hi. A khatna, a nihna, a thumna le kimawlsiam goal tam khum pen cihte zong pahtawina kipia ding hi. Khuazang bup le pawisim khempeuh nasiatakin an kivak dinga, Nahnuai khua le Nahnuai khua ah Pasian nasemte, kumpi sangah sang sia siamah sem ngeite le hausa sem ngei teng zong pahtawina kipia ding hi. December kha 27 zingsang nai 8 hunin Jubilee mualsuang honna kinei dinga, Reverend Dr. Kam Cin Hau in hong neihsak ding hi. Tu ciangciang Jubilee pawipi a ding inn 49 pan sialtalpi nih, bawng giat, vok 30 val cih bangin kingah khinta hi. Jubilee laibu zong kibawl a, Sia Reverend Job Thawng No le Reverend Dr. Simon Pau Khan Ente in hong editsak laitak uh ahi hi. Nahnuai khuasung le gam tuamtuama omte a kibanga silh theih dingin T-shirt zong design hoihtakin kibawl a kingah ta hi. Nahnuai khua pen a beisa 1922 February 20 ni-in Pasian min tawh a kisat khua khat ahi hi. Pu Thang Nok makai in mimal 18te in Tungtuang khua pan Pasian thusanna le upna hangin hawlkhiatna a ngahna uh le Pasian thu um thuzui teng kizui-in zanggam na paisuk uh in Nahnuai khua na sat uh hi. Khuahun hong hoih khak le gamdang pan a kiciah zawh khak le cih ngaihsutna tawh December kha sunga bawl dinga a kikhinto hi napi-in hong hoih siang nai lo ahih manin khuasung gam sunga om tengin a lem bangbang le a nop thei pen dingin na bawl veve ding uh hi. Nahnuai khua pen Zomite sungah Pasian nasem minthang tampi a piankhiatna khua thupi mahmah khat ahi hi. Tamu le Moreh gamgi gate kha thum kikhak ding. India le Kawlgam gamgi Tamu Moreh gamgi gate pan phalna om loin Kawlgam mite a guklut tam semsem ahih manin Manipur State kumpi in November kha 15 ni pan kha thum sung khak dingin November kha ni 1 ni-in tangko uh hi. Tulaitak Kawlgam sungah thukhun upadi tawh kisai lunghimawh huai thupiang le gamgi ah suak taktakin pai theih nading thukimna FMR hangin mailamah India gamah Kawlgam mite phalna om lopi-in a guklut tam semsem thei ding hi. Tua hangin India le Kawlgam gamgi kizopna November kha 15 ni pan kha thum sung kikhak dinga gam nih thukimna tawh honkik masiah kikhak phot ding hi. Tualsung mi khat in a genna ah a masa pen vai vanpuakna kikhak ding. Tua khit ciang nek le dawn vanpuak theihna kikhak tan ding a, Moreh ah van mankhang mahmah ding hi, ci-in gen hi. Tamu Nanfalong tan 10 sang kang. Sagaing gamkhen Tamu khuapi Myuma veng 13na Nanfalong tan 10 sang November kha 15 ni zingsang nai 2 hun pawlin kang hi. Tamu khuapi Myuma veng 13na Nanfalong tan 10 sangah tuma ni 3 pawl a kipan SAC te 60 giak uh hi. Amau giah sung mahin sangin kang ahih manin kuamah in phelh ngam lo uh hi. Tamu Kali lampi kikhak zawh namgim tui mankhang. Sagaing gamkhen Tamu khuapi huamah galgim nam tektek ahih manin Kali Tamu kikal lampi November kha 12 ni a kipan Tamu PDF number 3 Battalion in khak hi. Tua thu hangin Tamu khuapi sungah namgim tui zuakte in tamzuak ngam nawn lo uh a, Tamu khuapi sungah datsi galan khat ciang kyat to 20 man ta hi. Tua sung mi khat in a genna ah namgim tui ahi datsi diesel te India gam Moreh lam pan a kilei hang datsi lita khat ciang kyat 5000 bang kipia hi, ci-in gen hi. Leitung kimawlna thuthakte thupuak Pu En Lian Pau. Numei tukpeng thuthakte. International Friendlies, November 12, 2022, Chile le Philippines te nasiatakin kisui uh a, khatkhat tawh kisikim uh hi. November kha 13, 2022 ni-in USA le Germany te Red Bull Arena tualpi ah, tualpi USA ah nasiatakin kisui uh a, USA in 2-1 tawh zo uh hi. November kha 14, 2022 ni-in Russia le Serbia te Sportski Center FSS Serbia tualpi ah nasiatakin kisui uh a, Russia in 1-0 tawh zo uh hi. November kha 15, 2022 ni-in Australia le Thailand te Centre Court Stadium, Australia gamah nasiatakin kisui uh a, Australia in 2-0 tawh zo uh hi. Portugal le Costa Rica te Arouca Football Club, Portugal gamah nasiatakin kisui uh a, Portugal in 1-0 tawh zo uh hi. Brazil le Canada te Corinthians Arena Brazil ah nasiatakin kisui uh a, inntek Brazil in 2-1 tawh zo uh hi. Spain le Japan te Isla de la Cartuja tualpi Spain gamah nasiatakin kisui uh a, inntek Spain in 1-0 tawh zo uh hi. England le Norway nasiatakin kisui uh a, minute 72 hunin Norway lam panin nakpan luat manin A. Sonsevold in red card ngah hi. Goal 1-1 tawh kisikim uh hi. Pasal tukpeng thuthakte. Tukpeng lunglutte adingin i ngaklah mahmah khat ahi, kum 4 in khatvei a kisui zel FIFA World Cup 2022 hong tung taktak ta a, November kha 20, 2022 Nipi ni-in opening ceremony le opening match kisui ding uh hi. Tang Lian Suan Kim ong nusiat dahpihna. Zogam Tedim DC huam Tonzang khuami US gam Tennessee State Nashville khuapi a teng Tang Lian Suan Kim kum 34 tawmging beh in a beisa November kha 11, 2022 ni-in ihmu paisuakin ong nusiatna hangin ZNTV panin dahpihna lianpi i puak hi. Ama luanghawm zong a beisa November 16, 2022 ni-in Nashville Emmanuel Assembly pawlpi makaihna tawh funeral service a kibawl khit ciangin Reverend Dr. Cin Khua Kham, Sia Kham No in hanah vuina nei khinta hi. Amah ong nusiatna hangin a dah a kap, a lungzuang a khuangai, a innkuanpih, tanau meltheih, lawm le gual khempeuh i biak Pasian Kha Siangtho in hehnepna bucing ong piaksak ciat ta hen. Lungdam, tuni thutangkona hizah ong nei hi ning. ZNTV ong en tha ong pia Zomi nu le pa, u le nau khempeuh tungah lungdam mahmah ing. Kei ka min Lia Oi San Dim Suan Toih No hi.